rayonında artezian qudıqları, yaǵnıy jer astı suwların ushıratıp atırmız. Bul jerge mine házir eki flamingo kelip, qonıp azıqlanıp atır eken. Basqa da suw qusları, yaǵnıy rıjanka tárizlilerdi ushıratıp atırmız. Mine kórip tursızlar, bunday artezian qudıqlar, suwlar haywanatlar dúnyasına qanshelli paydalı ekenligi, mine, suw qusların ushıratıp atırǵan bolsańız, kórip tursızlar. Suw ishiwge kelgen de. Mine, doslar, Araldıń qurıp qalǵan túbinde bunday suwlar bárshe haywanlar ushın zárúr, kerek suw. Mine, suw átirapına jırtqıshı bolsın, qusı bolsın, sútemizshi haywanlar bolsın, barlıǵı suw ishiwge keledi. Biraq bunıń duzlıq dárejesi júdá joqarı eken, sebebi men házir ózim iship kórdim. Mine, bul jerge qasqırdıń izin kórip turmız. Qasqır da suw ishiwge kelgen. Aral teńiziniń qurıp qalǵan ultanındamız. Bunıń dálili sıpatında mine hár túrli baǵanshaqlar. Bir waqıtları bul jerde tereń sonday shuqır bolǵan. Mine házir kórip turǵanıńızday, biz sol teńizdiń orayında turmız. Bul jer mine kórip turǵanıńızday qurǵaǵan, Aral qumǵa aylanǵan. Doslar, bul fekaliyler sayǵaq aqbógenlerdiki. Aralqumda túngi baqlaw jumısları alıp barılıp atır. Xeliceralardıń bir wákili mine. Ne bále eken deymen buǵan. Alıp zat uslaydı. Aydalada ózim seskeneyip kettim. Bolsa tartadı adamlar. Shóp eken bul. Araldıń ultanında qulap kete jatırmız. Usınday qılıp jatırmız. Tańǵa deyin.